penan korte ning jira tum phan si tamen nili hin pen many congratulations nang litum phan komat marabang pu abang pi atum si piniar ni content monetization tools kelong lo manang litum nili phan comment box nang si tamen nang than pachini ponik tha la pen payout ka seta ba ujang si kupine problem mang ji mate option nang litum nang si chini dunde der protang nang litum nili phan messenger lo si tamen message nang kipi pen pusi tamen nang litum nang arju ik tame la pen penan korte ning jira tum bang kelong le tum si tamen dulang si ta nili aprang pen nang litum panang than pachini ponik bomlo je 31 agos aprang ke nang litum ta content monetization tools bang kelong vek ji pen aja atum ke kelong le atum si tamen dulang la si nang litum ta sapsu jonghong ning japan ning ding igno na thema 31 agos non 2-3 days nang litum ta 31 agos aprang sila content monetization tools bang kelong bo ditala 5k follower pen akikom atum bang kelong le data hai kopi porlama plotang tema non facebook atum isi polisi si tamen selam po athema content creator dopi khangjang lo mati facebook long jang sinang litum langdam plotang a video quality si tamen avedet khangjang di tum ta do pik la si non ke bang ji osi tamen nang litum edi criteria si tamen theklong ikji la content monetization tools kelong ji ban edi isi criteria si tamen facebook in pen selam ponji la sinang litum a video quality jang si claro edet mate blur o la sona video jang sinang litum ta facebook long ja upload plotang ta di hala sona situation mate la sona case long tanang litum recommendation bang nang disable pida ta thek la sinang litum jang si original content si kache selam lam plotang ta nang litum asap so video kache idira pan si tamen nang litum chepa improve ignore la pen ni apply pen nang litum ban nang than pachini ponik bamlo je isi facebook pen isi update kibi pondo je nang litum jonghele video upload busi tamen edi reels category long sibang ko mane reels format long sibang po nang litum la reels ke lang o dedi la so format long sibang po la pen la so update ta release ponik ge nili lada screen long nang paklang ponik po la reels bu nang litum ke toksi tamen theklong ji mane non ke bang ji hut an ke nang litum a video edi reels format long si paklang ponik po nang litum ta an so se methang video quality si tamen chepa improve ji pan si bot inang podong si video ter si blur hi clear clear la pen most important CapCut Vita like aprek application pen jong sinang litum ta video edit dit plotang ta dina video save at pinang litum video long jong si akung nan ni jong si watermark mane Vita lason mane kain master lason made with kain master ta AI lason mane tapan bang ke watermark kusi bu pola lang litum video akung long kupi pen sinang litum video ka edit lo madi hala su logo si tame mate ke tek pen si tame nang litum theklong la sila sona video jang sinang litum ta upload plotang ta di hala sona case long ta nang litum recommendation nang kon pi check ta sinang litum jang si video edit dit plotang ta isi proper application pela nang litum ta video edit no facebook long penan content creator atum fan si tame ni theklong lo hala tum kupilo ki pupu ke la content monetization tools long le prang adi nang litum an so se pagni pagthom photo che uploader no nang litum content monetization tools long vek popu nili amen bang ke ningje jelo asita lason content creator nili ka theklong tum si tame dolo ke kachini ne tum bang ke photo che uploader policy ni ke content monetization bang long dunde de sita nili nang thalo mati nang litum pan 31 agos aprang nang litum page long jong si thang ta problem abi brote nang litum content monetization tools bang ke long vek ji pusi tame nili nang litum pan nang than pachini ponik a problem ke thang ta ave sita non nang litum aku photo chi click khuna ko nang litum facebook page long ke upload apan non sinang litum facebook page long adi content monetization tools long and a piece nang litum ta photo lai bang ke kache upload nang je mate text lai si tame nang litum non la so apor la content monetization tools ke long korte ning jera tuma fancy pulo non sinang litum photo lai bang ke kache upload nang la so nang si kupine doubt do mate kupine facebook related nang litum si chini dunde der a policy jong si thek dunde der mane profile nang si kupine issue do ko mane jat a problem le do busita me di nili non kimi facebook page khuliya la hala facebook related video si upload pola pen jat a problem nang litum facebook long do busita me nang litum hala so page long si tame nili fan messenger long si tame message nang lo ignore pen la content monetization tools bang nang litum long lo sita nang litum earning ko son si kache paong unji me di la so apu thai jang sinang litum pan next dedicated video jang sinang ji protang nang litum nili fan comment box long si tame nang tan pachini poning non la si puen lo la so video pen jang sinang litum asap su si tame akera blog bon mate helpful lo protang te kachini ne bang pi mate non head content monetization tools kelong mate kelong le bang pi tum pas so video bang nang litum share tan pachini ponik danon la penang litum jang sinili page long akimilang protang nili page afan si tame follow ik danon la son information updates kelong verji afan